Allah hoiye faile cóhidor nam. Dinor lagi céc goriba Bormar nam nicán. Átot berengan loiya handot tuffaman. Sairó mikká saile dukkót Rohingya musolman. Fua bura leká dógoi mujahidor nam. Adá bacót jonnot hamai loiba nojuwan musolman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 12 tarík Me 2025, cómbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón zalem terrorist Mog bagi Mongdu Busidongot asé de Rohingya ókkolor uore gorédde kotole am zulumor mutallek. Foila hóbor óilde, ei zalem terrorist Mog bagi Mongdu Busidongot ehón kessú Rohingya ókkol basi asé de hítarar uore pabondir uore pabonti lagatar diti diti e hátkana rizik talac goríbar endilla zoriya rasta asé de híinor uore yó pabonti diyaré ehón Rohingya ókkolore búka piyasa maribálla bóliyaré mustokil plan loiyé. Héçe bútore Mongdur uttor dháke Cuezalotti uttor mikká asé de e zalem Mog bagir dhaáiye hora gorí pabonti diyé de kessú Rohingya ókkol farar mazé asé de héçe mastas saiyaré nizor fuain suaindor nizor rizikore talac goré. Héndilla Rohingya ókkol hítararé doriyat hálot mas sai nofaribólla endilla gorí pabonti diyé de, ziyánor zoriya Rohingya ókkol muúntu zai búka piyasa mori zagói e hálotot. Mongdur elakat kessú Rohingya ókkol asé de hítara beci se ehón sirif ekkán rasta zoriya asé de doriyat hálot mastas saiyaré nizor rizikore talac gorón. Yar hoiyek háfta age yían kúla mikká accíl, mastas sai faittó. Goto háftar lóti e zalem Mog bagiye yíanoré endilla gorí hora gorí pabonti diyé de Rohingya ókkol doriyat lami mas sai nofaré, hálot lami mas sai nofaré. Kessú mas saá de manúic ókkole e zalem Mog bagiré dorhás diyé de, añáráttu yían baade honó zoriya nái, hétolla tuáñrár ijazotor uore zetúnot zaito hoó, aito hoó, hétunor mazé thaimoré pabonti rakíyaré mas saiyúm, tuáñrár ijazotor uore. Añáráre ekká ijazot do hén hoói dorhás diyé de asé, mogor inkar gorí diyé, luma pabonti diyé de, hálot doriyat lami nofaribó mas saibólla hén hoói juab diyé. Ziyánolla ehón hás gorí Cuezar elakat ar Cuezar uttor dhákottú kessú Rohingya ókkol zetará asé ítara endilla hálotot fori giyé de ehón gura gura fuain suain búka piyasa ar dukkót fori giyé goi de yían elakar lokal reportore Mongdu Daily Newsot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, hóbor yían óilde, ehón ehón e zalem terrorist Mog bagiye hás gorí Busidongor lamar hissát kessú Rohingya ókkol asé de hítarar uore tabbe diyaré becá-becí zulum ókkol gorér. Yíantu hoddin lóti óiye de Busidongor lamar hissá Baggúna Aliyong aró endilla Ferola oinno oinno fara ókkolor mazé accíl de kessú Rohingya ókkolore dóri nizai óiya nóiya ilzam ókkol tarár uore diyé, ar ebbar ítararé mara dórar zoriya ar hodún maincóre óiya nóiya bazaibálla bóliyaré endilla tabbe ókkol estemal gorí hálot ókkol gorér. Héçe bútore lagatar dórat asé Rohingya ókkol, ziín ek farar mazé 30 gór, 40 gór asé de héndilla fara ókkol, zeçé hás gorí Ferola hoó de yíanor mazé takriban 30cán gór asé, héçe fañs zon, só zon foijjonto endilla Mog bagir tabbe dalal ókkol asé de, ziínor zoriya baki maincé niyác foijjonto félai nofarér. Héndilla Aliyom Baggúna yó endilla hodún tabbe dalal ókkol asé, ziínor zoriya asé de manúic ókkolottu niyác félati muckil ói zargói. Fúañti fúañti endilla baár decór mazé yó kessú manúic ókkol asé, ziín Mog bagir loiyaré dalali gorér. Ar dalali ítara endilla gorí goré de, ziín hone ki gorér no gorér, ar hás gorí Arkanot Rohingyar freedom fighterore hone modot goré ar hone totallukat raké, tarálla hone ador muhábbot raké, iínore endilla sáñzaiyaré nizor maa baf bái boinain goróunot asé dé hítararé dukkót félaibólla héndilla hodún hálot ókkol hás gorí Malaysiar elakattú gorédde asé, ziínor zoriya goróunor mazé manúic ókkol óiya noóiya dukkót fori zargói. Ar ehón foijjonto hítarar report endilla de farar mazé zibá Mog bagiye tabbe dalal banaiyé, hítar diyaré hé farar manúic hon decót hoçé ki gorér nogorér, hon hálotor mazé asé, iín beggúnore loi raké. Hé mutabek héçe elakat farat asé dé manúic ókkolór uore Mog bagi amol gorér. Ar ehón ziín Mondu Bustongor mazé Mog bagir tabbégiri dalaligiri gorér manúic iín beci issá tikkawala, dariwala ar kuruta jubbawala. Héndilla manúic ziínoré baáttu sailé manúic iín hondilla koumolla behétor manúic, ar manúic iíne endilla keéngorí gorí farer héen hoói manúic ókkol háf fiçó zaitou sá. Mogor ehón estail banaiyé dé héndilla maincé bicí tabbé ar dalali gorédde yían elekar local report zana giyé. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor, India Asam elakar mazé 2012 lóti hodún Ruáingga ókkol Arkanor mazé Mog Bormaye jenosaid nosol kucí gorédde thaimor mazé jan basai Bangladecót héttu India ar oinno honó rasta loiyaré Indiat aái táikke dé asé. Manúic híinoré lagatar Indiar gormene, elakar gormene perecani ar dhoilla bodhoilla zulum ókkol gorát asé. Héçe bútore ziyólor mazé 10 bosór, 7 bosór, 5 bosór óiye dé lapata héndilla bicí bicí asé dé asé. Yárbaade hodúne UN card faiyé, ítara yó ódede refugee shelter elakar mazé endilla banaiyaré táikke dé asé, tarare yó thaime thaime noóile furai di féle, noóile dhoilla bodhoilla zulum ókkol goré. Ziín Indiar mazé Hindutwa, Hindu ókkol asé, hítara. Baade yó Ruáingga maa boinain baf báiyain dé hoçé zaibou hén hoói sobor gorí, fiça hái zulum háiyaré tái zagói, tái tái diport goríbolla bóliyaré endilla Bormar hókumot loiyó hotá hoó dé asé ar Bangladec loiyó. Ehónor thaimor mazé yó arekbar Asamor zibá ministar asé, yágguar torfóttu elan goijjé dé yían hóborot leikké, 123 zon foijjonto Ruáingga ókkol ziínoré bicí deri lóti Indiar kanunor sáhara loiyaré bondi goríyaré raikkíl. Ehón ítararé Bangladecór mazé diport gorí diyé geldé buidbar din. Zeéñtte diport gorí diyé, ítararé wafes ar moto decót Indiar mazé góli nofaribólla héndilla pabondi ókkol, héndilla kes ókkol diyaré ítararé diport goijjé. Ziín ehón Bangladecór BGB ye bordarottú gireftar gorí raikké takriban 123 zon foijjonto Ruáingga ókkol. Héçe bútore kessúye Ruáingga hotá hoó dé asé, ar kessúye Bangali, Bangladecór zuban hoó dé asé. Ar ehón foijjonto ítararé takid gorér ziín BGB r zimmadar Muhammad Ashrafuzzaman adde, ar hás gorí Ruáinggalla bóliyaré zimma asé dé Daktor Holilur Rahman, ítara yó iínor mutallek mamela ókkol tuwai sar, ar yíanor uore Indiar Dillir hókumotor hañsé yó dorhás di raikké. India Asam elakar mazé endilla Hindutwa ókkole manúic ókkolore zulum gorédde, hás gorí Musolman ókkolore. Héçe Bangladecór manúic ó ar oinno decór manúic ó iínoré yó hás gorí gormenor bol loi Hindutwa, Hindu ókkole beca beci zulum gorédde hían zana asé dé yíanoré yó hoiyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja háñzoinna 5-6 baze tunor mazé Mongdur uttore Menglajir uggúa Ruáingga bilor mazé mucár lagiyé dé éçe maim bumot foriyaré bári zohóm óiye. Íba óiye dé Zur Alom, 32 bosór umor. Ar íbar zohóm guñça théngor lamar hissá diniyan haçi giyé goi. Ar ehón beca beci zohómi hálotor mazé asé. Ar híbare emarjensi elacolla bóliyaré femili membar ókkole Bangladecót aníbolla kucíc gorér. Zodi anédde óile aái zai faribó né yíanoró dhorar. Buzóiya fúnoiya Ruáingga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.